En hinn árlega dansbylting UN Woman verður haldin í fimmta skiptið á morgun 17. Febrúar. Og til þess að segja okkur nánar þetta hún Bryndís Kjartansdóttir á línunni. Bless og sæl. Sæl. Hvernig hefur þetta dag? Herðu, ég bara rosa góð og rosa spenn. Já. Og bara þakka þér fyrir að vekja athygli á þessum fallega viðburði sem Já, þið verður í sér. Já, bara sjálfsagt. Miljarður rís, segir þið. Já. Segðu mér aðeins frá þessu verkefni. Þetta þetta dansbylting sem að UN Woman eru með. Mm-hmm. Og hérna, þetta bara gegn, þetta ofbeldi gegn konum sem náttúrulega vandamálum allan heim. Já. En í kjölfar hvað þess að Brynni Brjónsdóttir, þá ætlum við að heiðra hennar minningu mm-hmm. og dansa í hennar nafni þetta ári. Og það bara ótrúlega fallegt. Já. Og í ár þá sko 12 staðir af aldrei verið svona margir. Nei, ég var að mynda að fara eins í gegnum þetta og ég, Já. Þetta bara ótrúlega margir staðir þar sem að verður dansað. Þetta ótrúlega frábært, sko. Og hérna, og það sýnir bara hvað þetta skiptir í rauninni miklu máli Já. Að við komum og dörsum saman og sýnum bara vantumþyggi og samstöð Nókvæmlega. Og það sem að gerist það bara, það skapast svo ótrúlega falleg orka og ég held að nánast allir finni það Já. Og það skiptir máli Það nefnilega alveg rétt að senda svona fallega orku Já. Frá okkur Og þarna, þetta verður haldið, já, til dæmis í Hörpu, Reykjanesbæ. Já, þetta verður í Hörpunni og Akureyri og Rifi Snæfellsnesi á Ísafirði og Seyðisfirði og svo náttúrulega Reykjanesbæ, Neskaupstað, Samstanga, Egilstöðun og Hörpunni Hornafirði og það sem að bættist við í gær, eitt staður og það Hólmavík. Já, glæsilegt. Þeir voru bættast við í gær. Glæsilegt. Já, þetta bara frábært. En þið í höfuborginni, það í hörpunni á morgun og... Það í hörpunni á morgun. Og þarna getur bara fólk mætið eða hvernig... Já, þarna bara mætið fólk bara í hörpuna og bara umtóliði og þá byrjar og ég sá að Svala Björgvins ætlar að vera með atrið. Aja. Og hjá okkur hérna í Reykjanesbæ ætla Þórdís Birna og Júlía Heiðar að koma og vera með Eurovision atrið sitt. Þannig að það alveg... Þetta verður bara svo sjúklega skemmtilegt föstudags hádegi. Það svona smá Eurovision þema yfir þessu. Það smá Eurovision. en UN Woman, segðu mér aðeins frá þessu, ég hvað við segja, félaga, hvað er þetta? Já, þetta er félag sem bara út allan heim. Þetta alveg ótrúlega stórt og öflugt félag. Mm-hmm. Og hérna... Og stendur fyrir hvað? Þetta bara fyrir ofbeldi gegn konum og bara að við séum bara... að bara virkja konurnar Já. Og það sko og þetta ofbeldi náttúrulega svona svolítið ríkjandi það náttúrulega allan heim við höfum dansað líka fyrir konur á flótta mm-hmm. það ótrúlega skelfileg staða Já. Þannig að hérna, þetta er bara svona til að vekja og það sem þau eru að gera núna líka að hvetja til að taka allan þátt og við getum hringt í eða senda SMS í konur 1900, það kostar 1000 kall Veist, og svo eru það húfurnar sem þeir eru að selja. Já. Þeir eru rosa flottar og ég get alveg sagt þér það, þetta eru bara góðar húfur. Já, bara alvöru. Það eru flottar. Já, þetta eru bara alvöru, sko. Nákvæmlega. Það er að vera með þeir. Þannig að, hérna, við hvetjum allir fólk til að kaupa húfurnar og ég vil að senda SMS styrkjum 1000 krónir. Og verða þær til sölu á stöðunum eða? Sko, þetta hefur verið til sölu. Núna hjá í verslunum Vodafone og líka á heimasíðu unwoman.is ég bara verða viðkynni, veit ekki hvort það eru uppseldar, það seldist upp í fyrra Já. Ég held að séu ekki uppseldar en ég þori bara ekki alveg að fara með það Nei. En það seldist upp í fyrra Það best að segja minna heldur en ljúga Já, ég held það En þetta er Ég hvet allar til að koma og dansa og bara að við sendum svona fallega orku og hver og einn skiptir svo sjúklega miklu máli Já. Að hver og einn sendir fallega orku þegar fallega verður þetta Það er bara þannig Er aldrei þagmark? Nei, það er sko ekki aldrei þagmark og við hérna í Reykjanesbæ hefum heyrt af leikskólakrökkum sem ætla að koma og svo náttúrulega grunnskólaefnir vonandi einhver í framhaldsskólan það engin aldrei þagmark Læsilegt Hvernig fólk til þess að mæta að það að skoða þetta nánar inn á woman.is og einnig á Facebook? Já.
Bryndís, takk fyrir þetta og gangi ykkur vel og góða skemmtun. Heyrðu, takk fyrir. Nú skulum við bara koma gleðin í gang og dansa. Við ætlum að keyra í gang. Takk fyrir þetta. Takk. Bless.